Cynnig Jones yn paratoi I fwydo, ond yr hyrddiad yna'n dod gan 8 Glynebwy. A dim dewis o gwbl gan Keith David, ond I wobrwyo'r gic gosb i'r tîm cartre. Cyfle I Tom Price. Dod a'i dîm yn gyfartal, cic syml i'r maswr. Mae'n drift point yr un. Charlie Probert. Cario dynamic gan y blaen ysgellwr. Jones yn gyfro twrio amdani. Newid cyfeiriad a Delwyn Jones. Y canolwr yn cael ei hyrddio nôl yn y dacl a'r gwrthrycio hefyd gan y gwir dir. Ond mae Keith David, y dyfarnwr, wedi colli amynedd. Gormod o giciau cosb yn erbyn Glynebwy. Billy McBride felly. I roi'r gogleddwyr nôl ar y blaen. Dim trafferth, cic syml. Morris, y bachwr yn dod o hyd i'w ddyn. Yn gwybod I nerth. Ymhlith y blaenwyr, dyna le mae'r pwer. Cam Davies a Don Franchi hefyd yn ychwanegu I pwysau. I ddodi'r sgarmes ymudol ar y drod blaen. Ieuan Morris yn rheoli'r meddiant a'r bachwr sy'n croesi. Am gais agoriadol ardderchog. Glynebwy yn mynd ar y blaen am y tro cyntaf. Yr eilydd fewnwr, Rory Harris. Yn codi'r gic uchel. Yn rhy bell, digon amser fan hyn gan Ceio Parry. Yn ffigio ar ysgellwr. Yn canfod yr erwe gwag yn agor I gam. Heibio I Tom Price. Yn mynd am y gornel. Oeddi Morgan Rhys yn gallu atal. Na! Wel am o'r peniad gan Ceio Parry. Cais unigol pen I gamp. Y gogleddwyr yn cadw un dyn, Harper Chamberlain. Dim am o'r fentro, o'r bwlch yn agor I Conor Defa yn ffigio ac yn croesi I selio buddigoliaeth gofiadwy I rygbi gogledd Cymru. Y tro cynta erioed iddyn nhw ennill oddi cartre yng Glynebwy. A'r tîm cartre yn colli'r cyfle I ddiogelu'r safle cynta yn Super Rygbi Cymru. Y sgôr terfynol, Glynebwy 10, Rygbi Gogledd Cymru 19.